Kaniting daratang a Kapaskuan, with all the preparations that we are doing, let us not forget to prepare ourselves by heeding the call of John the Baptist. Repent, for the kingdom of God is at hand. Agkatan na katamung magsisi. Agkatan na katamung maglinis king pilubluban. Anting pekamasanting diling preparasyun a malyari tamung gawan king panyatang ning Anak ning Tau. Advent is a call to repent. Pamanyisi, pamanyawad pakalulu at kapatawaran. So, Advent is also a call to reform. Na dakal a bage king pangatau tamu, king ugali tamu, ing kailangan tamung bayuan. I'm sure, itamu ngan pu, panandaman tamu iti. Atin ta pang kailangan bayuan king kekatang panugali. A feeling that the life we live now is not yet the one we should be living. A feeling that the way we are is not yet the way we should be. There is more to life. Dakal pang pwedeng masanting a malyari king bie tamu nung burian tamu mung talagang mibayu. At metung a pamagbayu is to make an act of reparation. Itang kekang agawang pamagkamali, sana e mu mu kabud paksisyan. Itang kekang agawang pamagkamali, kailangan mu mu namang yustu. Itang kekang gewang kasiran, kailangan meng larinan. Aliwa itang kayari meng penyira ing kaluguran mu, penyismis me, nanu ngan ing penyabi mung e tutu kaya, kaybat kabud ka manyad sorry. Ali. Repent and reform. Sinira me, ibalik mu itang dangalan ning kayang pangatau. O itulid itang kekang baluktut a panugali. Itulid itang kekang baluktut a pangatau. Anya sana mika kapagnasan tamu na talagang mibayu ya ing bie tamu. We need to repent. We need to reform if we want to be reconciled with God. Nung bisa tamung mika malalam a ugnayan king Dios, king kayang panyatang, nung buri taya talagang tanggapan kaniting panaun ning Adbyento, aduang bage ing panagkat ning Ebanghelyo. Repent and reform to be reconciled with God.